Biraz hafif. Dışarıdan bizim ayarlarındaki lezyonu şu iki delikten bilerek çıkardık. Ameliyatlar bizim en büyük sıkıntımız. Ameliyattan sonra göğüs tüpü takmamız gerekiyor. Bu hastada göğüs tüpü kullanmadan çıktık. Hiçbir sorun yaşanmadı. Hastamız Urfa Akçakale'den tanısı konmuş bir şekilde geldi. Çekilen tomografisinde akciğerin altında, kalbin yanında perikardiyal kist dediğimiz kalbin bir kisti. Bizim hastanemize başvurdu. Biz hastamıza Watts dediğimiz bir yöntem var. Kamerayla iki delikten girip kisti çıkardık. Ekstradan farklı olarak da bu ameliyatlarda, göğüs cerrahisi ameliyatlarında genellikle göğüs cerrahisi ve kalp damar cerrahisi ameliyatlarında tüp kullanılır, göğüs tüpü. Hastanın da en büyük sıkıntısı bu tüpten dolayı olur, ağrı olur, şiddetli ağrı olur, taburculuğu uzar. Hastamıza biz göğüs tüpü takmadan ameliyattan çıktık. Taburculuğunu bugün plan